Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, dawq ngaeq dawq jawr mr-eu garkawv mae. Jaceuq-eu sanqbof 141 yawnyir 3, 141 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr hawpir naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-anr hawpir naeqlaf. Maqmuiq-eu jeq mrmawf-eu nuima taqbi anr laf. Khaqir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yawhaiq jeq mrmawf-eu nuima maqya mrni hawpir naeqlaf. Tsawrhaq khoerdeuq naeq-aer maqya jaq, maqya dawrtaf ni dan teq naeqlaf. Tsawrmuiq deuq nae ghawqshaq gaq-awr daeq-eu dawq dawqdoer-anr yadaq khawf, khaqir-eu tsawrhaq deuq nae taqbi taqhuiq naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-eu yawhaiq jeq piq-ir byov-ir nyani, ngar aqmyanluf guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawfmaf khoertav aqyuif geuf-eu deuq logur-anr nae bi ga ka naeqlaf gar yadaq ngae nan, ngaq nae aer-euq dawq tsaq gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Miqdzaq ceuv hawq taq-awr ga-eu lof-aer, aqyawfmaf-euq shaqyoeq lmqbymr gardzer ga taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar-aq, nawq-anr ghoeluf-eu ma. Ngar-aq, nawr hawpir naeqlaf-eu jeq-anr pov-eu lof-aer, ngaq-anr taqbi shir laf. Aqcawq nae khmr-euq lanrju-anr ngaq-anr taqbi pafler laf. Yawhaiq jeq mr-eu deuq-euq cavkhmr-anr bi dzeur-ir naeqlaf. Ngar yabuq yalaw-ir luf ngae, khaqir-eu tsawrhaq deuq yawqha nae khmr taq-euq lanrju-anr yawqha pafler jir luf-ur laer aer-eu mae. Heu-aq, dawq ngaeq dawq jawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq gaqlar ngae nuima mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nuima lafkhoer tiqbyan ni anr-eu lof-aer khaqmae ngaeqdov laf-eu mae. Tsawrhaq yawmuiq nar, yawqha-euq yawmuiq jeq dawv-anr duq-anr nae, yawqha-euq yawmuiq jeq jurdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawhaiq nar, yawqha-euq yawhaiq jeq dawv-anr duq-anr nae, yawhaiq jeq jurdov laf-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu deuq kharngaeq taq-euq lof-aer, yarkhaq dar ngae nan Miqyaer-anr yajawr naeq taef-a. Nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yabuq-ir taef-a. Maqngeur nar, nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar uqduq tanq-eu yanr yawmuiq-aer tawqluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq-eu khawf, yawqha-euq maeqboeq-anr yawqha maqghaqler nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawfluf mae. Teubaqda nae yawqha uqduq tanq-eu khoer-aq, yawf ngaef mae. Teumirnae aqdui-aq, ghawqmya jeq mrbanq luf mae. Tsawrhaq tiq ghaq na tiqjawr-iq maqngaeq banq nar, aqyawf-aq byan-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan-anr ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq dawqghov bighov-eu gharduq, manq-anr manqkawf dawv-awr, aqdui kharbi ir mawf-eu paw bi ir-eu mae. Sarbaoq ma tiq lar-euq garkawv-anr sharnoeq hawsher. Sarbaoq ma teuhuini anr-eu khawf, ghaqkhav duidui-eu jaqlaer nae bibaw-euq khawf, darlav lavyaq tiq hmq nae yeuf pyawr nya-awr, sarbaoq ma taeq-eu ghaq kharbi ir mawf-eu paw bi ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarbaoq ma teuhuini ghae-eu khawf, darlav lavyaq tiq hmq nae taepov taelav ghaenya-eu lof-aer durni, maeqlar-aq, nyir duidui-eu khawf, huiqdui dui-eu garkawv deuq-anr seqle khanqsaer jaev nya-eu mae. Huiqdui dui-eu arbawr sanqkhav khavma-anr miqdzaq miqdzuif tiqdzuif nae bipuiv dzaq jir nya gar sharnoeq hawsher. Aqdui-euq maeqlar-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Maeqlar-aq, aqdui ghawrmawr lafkhoer jav-eu khaqyeu mirkhanq tiqkhanq pyeuf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf-eu lafkhoer yawhaiq jeq bibyan lar-eu mae. Maeqlar-aq, siqbuir lanma-anr dof-eu miqdzaq yur-awr, aqdui yawdaef daef-eu jeq dawqtawvluf-anr bipuiv dzaqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq jeqzaq arjir dawqtawvluf-anr yandaeq ni lavyan nya-awr, tsawrhaq-euq dawq bi narhaq geuf nya-eu mae. Bawrtsanq jeqzaq yawhaiq deuq, khaqyuiq khaqlaq khaqhmr deuq, arjir deuq joejoe-aer can-eu jeqzaq deuq hawr-eu, ngaqshaq ngaqder deuq-anr lavyan-awr cugov nya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maeqlar-anr maq lavyan nya. Maeqlar-aq, maqnyaef ghaq nya-eu yawhaiq jeq pyeuf-awr, dof tiqbyan ni anr-eu mae. Aqda pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maeqlar nae aqdui jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, maeqlar nae aqdui yaqkhaer yaq-euq mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboeq-anr nae taef-aer dovlar-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, teulof-aer bipyeuf-eu maqtsaq-a. Ircuf irbyoe tiqbyan-anr nae taef-aer ircuf yawkuir hawr-eu ircuf yawhaq maqdov lar nya-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, siqguq arbawr khawf, saqloq arsiq maqsiq le nya-a. Aqgaf bawvduv-anr siqguq arsiq maqsiq le nya-a. Saqdeuf kuir-eu ircuf dov-eu cuq-anr ircuf yawkuir maqdov lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer, yangaeq aqjox-aer yatmr, aqjox-aer yamr la? Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya ymq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tiqpawf-iq taqkamq. Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer aer-awq. Khoeruqtaf, ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu dawqdeuq-aq, khaqyuiq-eu naef Saqdaq-euq lafkhoer nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Aqcawq-anr yawlaeq taqpov. Aqcawq-anr yawlaeq maqpov nar, Miqyaer khawf nawmaf-anr yawlaeq maqpov-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr yawlaeq pov-eu lof-aer, Miqyaer khawf nawmaf-anr yawlaeq pov taef-a. Nawmaf aqcawq-anr khar khawdoer-eu navni, Miqyaer khawf nawmaf-anr khawdoer taef-a. Aqcawq-euq garkawv maqngeur-eu jeq, aqcawq-anr taqcaf taqjawr, yawdoer tsawrhaq jawr paw pyawq-awr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf-eu, tsawrhaq myaqni tiqpav yawlaeq jeq mr ngae maqaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr banq-eu tsawrkaq geuf ngae maqaer, nawmaf maqya caw tae-a. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq khawf gaq-eu lafkhoer, aqyawf jawr paw pyawq-awr yarkhaq maqya ja. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mawrner byov-euq maqaer, manqtanqlav byov-euq maqaer, nawr yamawr nar, yatae khof ghae naeq mae. Aqyawf-euq manqtanqlav tiq mawr khavdaq tawq-awr coqlan taq-eu gar nawr mawr nar, ya ngawq tur naeq mae. Maqngawq tur naeq ni maqya byaerdzae yaf-a. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr yarkhaq darnaeq ngae, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer maqya darnaeq-a. Aqcawq-anr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer iqbax taq-awr yarkhaq maqya ja-a. Maqlaeq maqca-eu tsawrhaq-anr maqya saef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr ngar iqbax maqpyaeq nya-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nawq-anr lafnmq nmq-eu pyur-anr nawr maqya hageuf-a laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, lafnmq nmq naeq-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqmawr nyani, tsawrhaqzaq-anr myavbaef bibaef ir-awr, iqbax maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr, iqbax anr-eu tsawrhaq lof-aer bipyeuf ir nya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19, yawhuiq 1 yawnyir 19-anr khawrsher, aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq-or, Jarlif heudeuq aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq aer gar yawkawr-aer narhaq-awq. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu taqtaeq taqkawr, nuima paer-eu aqhuq taqhuq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer nae noeqtaq-euq yawtsaq yawdawr jeq maqmr dovlaf nya-a. Khoermirnae, yawjawf yawlaf-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu, maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu lafkhoer aqyawf nae nawmaf-euq nuima lafkhoer kataq-euq nawmaf-anr kakhof nya-eu dawq-anr narhaq geuf-awq. Aqyawf-euq dawq-anr naqbawr-anr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-euq, narhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Dawqdaq yawhuiq 31 yawnyir 10, yawhuiq 31 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yaqmiqzaq yaqsiq tsawrganr ymq-awr ngaeq-eu uqtaf, aqyawf-euq maeqlar-anr nae sarjax yif-eu dawq dawqmaeq dawqtsov dovle-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu nanqyuni ghae-eu dawq aqyawf ngaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr khawf hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq tirghaq dawqja jacawq gar Sanqpaq Miqyaer narhaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv, aqyawf-euq maeqshi jav-eu sanqbof pardmq lafkhoer bofanr taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf taef-a. Ngar luvlar ngae nan, aqyawfmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq lof-aer sawr ma. Aqda-euq myawqkhaer ghov-eu zaq-anr aqda gaq-eu lof-aer, ngar aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq khawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv khawr-eu, ngaq-euq aerdawq narhaq-euq tsawrhaq khawr-eu, maqnarhaq-euq tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv, ngaq-euq tsawrhaq deuq tiqpov parya mawr duq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 25, yawhuiq 4 yawnyir 25-anr hawsher. Khoermirnae, jaqmyawf taqpar myawf-awr, Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr tmr-awr yamr yashar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr tiq mawr-eu lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Nawmaf nae ngaeq-eu dawq deuq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr, aqcawq narhaq mawf-eu dawqdeuq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq aqjox-aer yangaeq cawq khofnaeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yawdaef daefmawf-eu jeq-anr mawf-awr, nanmuiq nansar pov-eu tsawrhaq yawqha-euq maeqlar dawqdoer maqya ngae-aer, maeqluf jaqmyawf maqya myawf-a. Teubaqda nae yawhaiq jeq mr-eu byaerdzae-awr, yawmuiq jeq yamr davlef mae. Aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu nuima keuvkeuv-aer yalaejae mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer hawpir naeq-awr, shardawq-anr narhaq geufnaeq-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf myavkhaw maqcawq naeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq mr nar, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr lavcoeq lavciv lar-eu tsawrhaq aqsurghaq parjawr-eu ta. Aerkhawf, yawmuiq mr-eu baqdanae nawmaf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu ngeur nar, guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr taqguv, taqnoeq shaq. Aerkhawf, nawmaf-euq nuima lafkhoer Kali-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-anr sanqpaq lof-aer taqhuiq taqmanr-awq. Nawmaf-euq lafkhoer anr-eu noeqtmq taq-euq garkawv, kharnar khaqlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq paq-aer jamaeq naeq nyani, aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, khoerlof-aer jamaeq naeq ngae, nuima nanqyuni taq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer jamaeq naeq-awq. Aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar gar nawmaf yadaq ngae, Kali lafkhoer nawmaf yawmuiq-aer mrluf gar jadoer-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq dawq-anr yawqha yasaf dawr-ir ni, nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni taq-awq. Dawq yaeqbawq-aer taqngaeq. Nawmaf-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-euq tsawrhaq-euq gharduq gardanr tsoeqni aqcawq ngaeq-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awr, aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaq. Heudeuq nawmaf-euq nuima lafkhoer nae taqbi dovlar. aqcawq-anr coeqler cirler ni janrmawf-eu nuima nuinoeq anr-eu heudeuq dawqtawvluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Nawq nae ngaeq-eu dawq aqcawq gharduq muiqni loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanr lar nya-eu gardanr coeq-eu dawq ngaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, khaqmiq sheu-eu jawflaf ni ghae-eu heudeuq-anr maqaer, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heudeuq-eu garkawv maqaer, nawmaf yawkaq jaq-eu taef-aer khawf taq ja. Kalizaq deuq-aq, garkawv heudeuq-anr tiqpawf-iq jaq-eu maqtsaq-a. Jawflaf ni ghae-eu dawq hawr-eu, gardanr maqtsoeq-eu dawq, caeflaef karnir gha-eu dawq heudeuq-anr Kalizaq deuq-aq, tiqpawf-iq taqngaeq taqtmr. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq hawr-eu Miqyaer-euq garkawv taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer byae-eu khof jeq jav-awr, aqyawf nuidav dav-eu siqjeq jav mae. Janrghae-eu myavnuiv-anr Sanqpaq Miqyaer byae-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu maeqlar-anr Sanqpaq Miqyaer byae-eu mae. Maqbawq maqmuv-eu tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr Miqyaer byae-eu mae. Maqmuiq-eu jeq sharsawr-eu nuima-anr Miqyaer byae-eu mae. Yawhaiq jeq mr-eu kawr-eu aqkuir-anr Miqyaer byae-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer byae-eu mae. Iqdae iqcaer lavdov-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer byae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmuiq nae shar-euq shardawq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, tsawrdoer nae lawr-euq saer-euq jeq-anr aqyawf byae-eu mae. Khaqyeu deuq nae mr-euq gar-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-awr, yawtsaq yawdawr mr-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-eu mae. Aqduimaf yawmuiq-aer bidaef-eu gharduq Miqyaer kur-eu mae. Aqdui Kali-euq paeqyar-anr caw tae-awr bi dzawgeuf ni kur-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Garma pyeuf ma, yawtsaq yawdawr haw.